موسم کی پیشن گوئی، دی ویدر فورکاسٹ. لا میتیو، لا میتیو. آج سردی ہے، اٹس کولڈ. il fait froid, il fait froid. آج گرمی ہے، اٹس ہاٹ. il fait chaud, il fait chaud. موسم اچھا ہے، the weather is nice. il fait beau, il fait beau. دھوپ نکلی ہوئی ہے، اٹس سنی. il fait soleil, il fait soleil. آج شدید گرمی ہے، اٹس بوائلنگ. quelle chaleur, quelle chaleur. برف باری ہو رہی ہے، اٹس snowing. il neige, il neige. سخت جاڑا ہے، اٹس freezing. il gèle, il gèle. بارش ہو رہی ہے، it is raining. il pleut, il pleut. دھند ہے، اٹس foggy. il y a du brouillard, il y a du brouillard. طوفان، storm. un orage, un orage. بجلی کی چمک، the flash of lightning. l'éclair, l'éclair. بادل، the cloud. le nuage, le nuage. آسمان، the sky. le ciel, le ciel. قزح، the rainbow. l'arc-en-ciel, l'arc-en-ciel. درجہ حرارت، the temperature. la température, la température. تیز ہوا ہے، it's windy. il y a du vent, il y a du vent. موسم گرما، summer. l'été, l'été. موسم خزاں، autumn. l'automne, l'automne. موسم بہار، spring. le printemps, le printemps. موسم سرما، winter. l'hiver, l'hiver. اگر آپ بہت جلد اور بہت آسان طریقے سے فرینچ لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ویڈیوز ایزیلی مل سکیں. میرے چینل کا نام ہے آئیڈیل فار یو.